Pennod 29. Dyma eiriau y cyfamod a orchmynnodd yr Arglwydd wrth Moses ei wneuthur â meibion Israel yn nhir Moab, heblaw y cyfamod a amododd efe â hwynt yn Horeb. A Moses a alwodd ar holl Israel ac a ddywedodd wrthynt, Chwi a welsoch yr hyn oll a wnaeth yr Arglwydd o fewn eich llygaid chwi yn nhir yr Aifft, i Pharo, ac i'w holl weision, ac i'w holl dir. Y profedigaethau mawrion a welodd eich llygaid, yr arwyddion a'r rhyfeddodau mawrion hynny. Ond ni roddodd yr Arglwydd i chwi galon i wybod, na llygaid i weled, na chlustiau i glywed, hyd y dydd hwn. Arweiniais chwi hefyd yn yr anialwch ddeugain mlynedd, ni heneiddiodd eich dillad amdanoch, ac ni heneiddiodd dy esgid am dy droed. Bara ni fwytasoch, a gwin neu ddiod gref nid yfasoch, fel y gwybyddech mai myfi yw yr Arglwydd eich Duw chwi. A daethoch hyd y lle hwn, yna daeth allan Sehon brenin Hesbon ac Og brenin Basan i'n cyfarfod mewn rhyfel, a ni a'u lladdasom hwynt. Ac a ddygasom eu tir hwynt, ac a'u rhoesom yn etifeddiaeth i'r Reubeniaid, ac i'r Gadiaid, ac i hanner llwyth Manasse. Cedwch gan hynny eiriau y cyfamod hwn, a gwnewch hwynt, fel y llwyddoch ym mhob peth a wneloch. Yr ydych chwi oll yn sefyll heddiw ger bron yr Arglwydd eich Duw, penaethiaid eich llwythau, eich henuriaid, a'ch swyddogion, a holl wŷr Israel. Eich plant, eich gwragedd, a'ch dieithr y ddyn, yr hwn sydd o fewn dy wersyll, o gymynydd dy goed, hyd wehynydd dy ddwfr. I fyned ohonot dan gyfamod yr Arglwydd dy Dduw, a than ei gynghrair ef, yr hwn y mae yr Arglwydd dy Dduw yn ei wneuthur â thi heddiw. I'th sicrhau heddiw yn bobl iddo ei hun, ac i fod ohono yntau yn Dduw i ti, megis y llefarodd wrthyt, ac fel y tyngodd wrth dy dadau, wrth Abraham, wrth Isaac, ac wrth Jacob. Ac nid â chwi yn unig yr ydwyf fi yn gwneuthur y cyfamod hwn a'r cynghrair yma, ond â'r hwn sydd yma gyda ni yn sefyll heddiw ger bron yr Arglwydd ein Duw, ac â'r hwn nid yw yma gyda ni heddiw. Canys chwi a wyddoch y modd y trigasom ni yn nhir yr Aifft, a'r modd y daethom trwy ganol y cenhedloedd y rhai y daethoch trwyddynt. A chwi a welsoch eu ffieidd-dra hwynt, a'u heulyn dduwiau, pren a maen, arian ac aur, y rhai oedd yn eu mysg hwynt. Rhag bod yn eich mysg ŵr neu wraig, neu deulu, neu lwyth, yr hwn y try ei galon heddiw oddi wrth yr Arglwydd ein Duw, i fyned i wasanaethu duwiau y cenhedloedd hyn, rhag bod yn eich mysg wreiddyn yn dwyn gwenwyn a wermod. A bod, pan glywo efe eiriau y felltith hon, ymfendithio ohono yn ei galon ei hun, gan ddywedyd, Heddwch fydd i mi, er i mi rodio yng nghyndynrwydd fy nghalon i chwanegu meddwdod at syched. Ni fyn yr Arglwydd faddau iddo. Canys yna y myga digllonedd yr Arglwydd a'i eiddigedd yn erbyn y gŵr hwnnw, a'r holl felltithion sydd ysgrifenedig yn y llyfr hwn a orwedd arno ef, a'r Arglwydd a ddilea ei enw ef oddi tan y nefoedd. A'r Arglwydd a'i neilltua ef oddi wrth holl lwythau Israel i gael drwg, yn ôl holl felltithion y cyfamod a ysgrifennwyd yn llyfr y gyfraith hon. A dywed y genhedlaeth a ddaw ar ôl, sef eich plant chwi, y rhai a godant ar eich ôl chwi, a'r dieithr yr hwn a ddaw o wlad bell, pan welont blau y wlad hon, a'i chlefydau, trwy'r rhai y mae yr Arglwydd yn ei chlwyfo hi, a'i thir wedi ei losgi oll gan frwmstan a halen, na heuer ef, ac na flaen dardda, ac na ddaw i fyny un llysieuyn ynddo, Fel dinistr Sodom a Gomorra, Adma a Seboim, y rhai a ddinistriodd yr Arglwydd yn ei lid a'i ddigofaint. Ie, yr holl genhedloedd a ddywedant, Paham y gwnaeth yr Arglwydd fel hyn i'r tir hwn? Pa ddicter yw y digofaint mawr hwn? Yna y dywedir, Am wrthod ohonynt gyfamod Arglwydd Dduw eu tadau, yr hwn a amododd efe â hwynt pan ddug efe hwynt allan o dir yr Aifft. Canys aethant a gwasanaethant dduwiau dieithr, ac ymgrymasant iddynt, sef duwiau nid adwaenent hwy, ac ni roddasai efe iddynt. Am hynny, yr enynnodd digllonedd yr Arglwydd yn erbyn y wlad hon, i ddwyn arni bob melltith ar y sydd ysgrifenedig yn y llyfr hwn. A'r Arglwydd a'i dinistriodd hwynt o'u tir mewn digofaint ac mewn dicter ac mewn llid mawr, ac a'i gyrrodd hwynt i wlad arall, megis y gwelir heddiw. Y dirgeledigaethau sydd eiddo yr Arglwydd ein Duw, a'r pethau amlwg a roddwyd i ni, ac i'n plant hyd byth, fel y gwnelom holl eiriau y gyfraith hon. Pennod 30. A phan ddelo yr holl bethau hyn arnat, sef y fendith a'r felltith, y rhai a roddais o'th flaen, ac atgofio ohonot hwynt ymysg yr holl genhedloedd y rhai a thyrodd yr Arglwydd dy Dduw di atynt, a dychwelyd ohonot at yr Arglwydd dy Dduw, a gwrando ar ei lais ef, yn ôl yr hyn oll yr ydwyf yn ei orchymyn i ti heddiw, ti a'th blant, a'th holl galon ac a'th holl enaid, yna y dychwel yr Arglwydd dy Dduw dy gaethiwed, ac y cymer drugaredd arnat, ac y try, ac a'th gasgl o fysg yr holl bobloedd lle y'th wasgaro yr Arglwydd dy Dduw di. Pe y'th wthid i eithaf y nefoedd, oddi yno y'th gasglai yr Arglwydd dy Dduw, ac oddi yno y'th gymerai. A'r Arglwydd dy Dduw a'th ddwg i'r tir a feddiannodd dy dadau, a thithau a'i meddienni, ac efe a fydd dda wrthyt, ac a'th wna yn amlach na'th dadau. A'r Arglwydd dy Dduw a enwaeda dy galon, a chalon dy had, i garu yr Arglwydd dy Dduw â'th holl galon ac â'th holl enaid, er mwyn cael ohonot fyw. A'r Arglwydd dy Dduw a rydd yr holl felltithion hyn ar dy elynion ac ar dy gaseion, y rhai a'th erlidiant di. Tithau a ddychweli ac a wrandewi ar lais yr Arglwydd ac a wnei ei holl orchmynion ef, y rhai yr ydwyf yn eu gorchymyn i ti heddiw. A'r Arglwydd dy Dduw a wna i ti lwyddo yn holl waith dy law, yn ffrwyth dy fru, ac yn ffrwyth dy anifeiliaid, ac yn ffrwyth dy dir, er y daioni. Canys try yr Arglwydd i lawenychu ynot, i wneuthur daioni i ti, fel y llawenychodd yn dy dadau. Os gwrandewi ar lais yr Arglwydd dy Dduw, i gadw ei orchmynion ef a'i ddeddfau, y rhai sydd ysgrifenedig yn llyfr y gyfraith hon, os dychweli at yr Arglwydd dy Dduw, â'th holl galon, ac â'th holl enaid. Oherwydd y gorchymyn yma yr ydwyf yn ei orchymyn i ti heddiw, nid yw guddiedig oddi wrthyt, ac nid yw bell. Nid yn y nefoedd y mae, i ddywedyd ohonot, Pwy a ddring drosom i'r nefoedd ac a'i dwg i ni, fel y clywom ac y gwnelom ef? Ac nid o'r tu hwnt i'r môr y mae, i ddywedyd ohonot, Pwy a dramwya drosom ni i'r tu hwnt i'r môr ac a'i dwg ef i ni, fel y clywom ac y gwnelom ef? Canys y gair sydd agos iawn atat, yn dy enau ac yn dy galon, i'w wneuthur ef. Wele, rhoddais o'th flaen heddiw, einioes a daioni, ac angau a drygioni. Lle'r ydw i fi yn gorchymyn i ti heddiw garu yr Arglwydd dy Dduw, i rodio'n ei ffyrdd ef, ac i gadw ei orchmynion, a'i ddeddfau, a'i farnedigaethau ef, fel y byddych fyw, ac y'th amlhaer, ac y'th fendithio yr Arglwydd dy Dduw yn y tir yr wyt ti yn myned iddo i'w feddiannu. Ond os try dy galon ymaith, fel na wrandewch, a thyru i ymgrymu i dduwiau dieithr a'i gwasanaethu hwynt, yr wyf yn mynegi i chwi heddiw y difethir chwi yn ddi-au, ac nad estynnwch ddyddiau yn y tir yr ydwyt yn myned dros yr Iorddonen i fyned i mewn iddo i'w berchenogi. Galw yr wyf yn dyst i'th erbyn heddiw y nefoedd a'r ddaear, Roddi ohonof o'th flaen di einioes ac angau, fendith a melltith. Dewis dithau yr einioes, fel y byddych fyw, ti a thad. i garu ohonot yr Arglwydd dy Dduw, a gwrando ar ei lais ef, a glynu wrtho, canys ef e yw dy einioes di, ac estyniad dy ddyddiau. Fel y trigych yn y tir a dyngodd yr Arglwydd wrth dy dadau, wrth Abraham, wrth Isaac, ac wrth Jacob, ar ei roddi iddynt. Pennod 31. A Moses a aeth ac a lefarodd y geiriau hyn wrth holl Israel, ac a ddywedodd wrthynt, Mab 60 mlynedd ydw i fi heddiw, ni allaf mwy fyned allan a dyfod i mewn. Yr Arglwydd hefyd a ddywedodd wrthyf, Ni chei fyned dros yr Iorddonen hon. Yr Arglwydd dy Dduw sydd yn myned drosodd o'th flaen di, efe a ddinistria'r cenhedloedd hyn o'th flaen, a thi a'u meddiannu hwynt. Joshua hefyd, efe a a drosodd o'th flaen, fel y llefarodd yr Arglwydd. A'r Arglwydd a wna iddynt fel y gwnaeth i Sehon ac i Og, brenhinoedd yr Amoriaid, ac i'w tir hwynt, y rhai a ddinistriodd efe. A rhydd yr Arglwydd hwynt o'ch blaen chwi, gwnewch chwithau iddynt hwy yn ôl yr holl orchmynion a orchmynnais i chwi. Ymgryfhewch ac ymnerthwch, nac ofnwch, ac na ddychrynwch rhagddynt, canys yr Arglwydd dy Dduw sydd yn myned gyda thi, nith edu ac nith wrthyd. A Moses a alwodd ar Joshua, ac a ddywedodd wrtho yng ngolwg holl Israel, Ymgadarnha ac ymnertha, canys ti a ei gyda'r bobl yma i'r tir a dyngodd yr Arglwydd wrth eu tadau hwynt ar ei roddi iddynt, a thi a'i rheni yn etifeddiaeth iddynt. A'r Arglwydd hefyd sydd yn myned o'th flaen di, efe a fydd gyda thi, nith edu, ac nith wrthyd, nac ofna, ac na lwfrha. A Moses a sgrifennodd y gyfraith hon, ac a'i rhoddes at yr offeiriaid, meibion Lefi, y rhai a ddygent arch cyfamod yr Arglwydd, ac at holl enuriaid Israel. A Moses a orchmynnodd iddynt gan ddywedyd, Yn ôl pob 7 mlynedd, ar yr amser nodedig, ar flwyddyn y gollyngdod, ar ŵyl y pebyll, pan ddelo holl Israel i ymddangos ger bron yr Arglwydd dy Dduw, yn y lle a ddewiso efe, y darlleni y gyfraith hon o flaen holl Israel lle y clywant. Cynnull y bobl ynghyd, y gwŷr, y gwragedd, a'r plant, a'r dieithr ddyn a fyddo o fewn dy byrth, fel y gwrandawont, ac fel y dysgont, ac yr ofnont yr Arglwydd eich Duw, ac yr edrychont am wneuthur holl eiriau y gyfraith hon. Ac y byddo i'w plant, y rhai ni wybuant ddim, glywed a dysgu ofni yr Arglwydd eich Duw, yr holl ddyddiau y byddoch fyw yn y tir yr ydych yn myned iddo dros yr Iorddonen i'w feddiannu. A dywedodd yr Arglwydd wrth Moses, Wele, nesaodd y dyddiau i ti i farw. Galw Joshua, a sefwch ger bron ym mhabell y cyfarfod, fel yr rhoddwyf orchymynion iddo ef. Yna yr aeth Moses a Joshua ac a safasant ger bron ym mhabell y cyfarfod. A'r Arglwydd a ymddangosodd yn y babell mewn colofn gwmwl, a'r golofn gwmwl a safodd ar ddrws y babell. A dywedodd yr Arglwydd wrth Moses, Wele, ti a orweddi gyda'th dadau, a'r bobl yma a gyfyd ac a buteiniaint ar ôl duwiau dieithriaid y tir y maent yn myned i mewn iddo, ac am gwrthyd i, ac a dyr fy nghyfamod a wneuthum ag ef. Am dig a ennyn yn ei herbyn y dydd hwnnw, a mi a'i gwrthodaf hwynt, ac a guddiaf fy wyneb oddi wrthynt, a bwytair ef, a drygau lawer a chyfyngderau a ddigwyddant iddo ef, a'r dydd hwnnw y dywed ef e, Onid am nad yw yr Arglwydd yn fy mysg y digwyddodd y drwg hwn i mi. Canys myfi gan guddio a guddiaf fy wyneb y dydd hwnnw, am yr holl ddrygioni a wnaeth efe, pan drodd at dduwiau dieithr. Ysgrifennwch yr awr hon, gan hynny, i chwi y gân hon. Dysg hi hefyd i feibion Israel, a gosod hi yn eu genau hwynt, fel y byddo y gân hon yn dyst i mi yn erbyn meibion Israel. Canys dygaf ef i dir yn llifeirio o laeth a mêl, yr hwn a addewais trwy lw i'w dadau ef, fel y bwytao ac y digoner ac yr elo yn fras. Ond efe a dry at dduwiau dieithr ac a'i gwasanaetha hwynt, ac am dirmyga i, ac a ddiddyma fy nghyfamod. Yna, pan ddigwyddo iddo ddrygau lawer a chyfyngderau, y bydd i'r gân hon dystiolaethu yn dyst yn ei wyneb ef, canys nid anghofir hi o enau ei had ef, oherwydd mi a adwaen ei fwriad y mae ef e'n ei amcanu heddiw, cyn dwyn ohonof fi ef i'r tir a addewais trwy lw. A Moses a ysgrifennodd y gân hon ar y dydd hwnnw ac a'i dysgodd hi i feibion Israel. Efe a orchmynnodd hefyd i Josua fab Nun, ac a ddywedodd, Ymgryfha ac ymnertha, canys ti a arweini feibion Israel i'r tir a addewais iddynt trwy lw, a mi a fyddaf gyda thi. A phan ddarfu i Moses ysgrifennu geiriau y gyfraith hon ar lyfr, hyd ei diwedd hwynt, Yna y gorchmynnodd Moses i'r Lefiaid y rhai oedd yn dwyn arch cyfamod yr Arglwydd, gan ddywedyd, Cymerwch lyfr y gyfraith hon, a gosodwch ef ar ystlys arch cyfamod yr Arglwydd eich Duw, fel y byddo yno yn dyst i'th erbyn. Canys mi a adwaen dy wrthnysigrwydd a'th wargaledrwydd. Wele, am y fi eto yn fyw gyda chwi heddiw, gwrthryfelgar yn erbyn yr Arglwydd fuoch, a pha faint mwy y byddwch wedi fy marw? Cesglwch ataf holl enuriaid eich llwythau a'ch swyddogion, fel y llefarwyf y geiriau hyn lle y clywont hwy, ac y cymerwyf y nefoedd a'r ddaear yn dystion yn eu herbyn hwy. Canys mi a wn, wedi fy marw, gan lygru yr ymlygrwch, ac y ciliwch o'r ffordd a orchmynnais i chwi, ac y digwydda i chwi ddrwg yn y dyddiau diwethaf, am y gwnewch ddrygioni yng ngolwg yr Arglwydd, i'w ddigio ef, a gweithredoedd eich dwylo. A llefarodd Moses lle y clybu holl gynulleidfa Israel eiriau y gân hon, hyd ei diwedd hwynt.